Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu khataman nabiyyin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Faya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma ba'du. Para alim, para ulama, wa nahussu bidzikri ajunan simulja Kiai Haji Zainuddin Bakri, ajunan simulja Kiai Abdul Rasid Syamsuddin, ajunan simulja Kiai Haji Nuruddin Hasbullah, ajunan simulja Kiai Haji Saifuddin Sabadri, ajunan simulja Kiai Haji Abdul Hannan Said, ajunan seteja para alim, para ulama. Si abdina tak bisa nyebut setong per setong. Saya tak ngurangi rasa penghormat abdina dak kapar ajunan seteja. Saya sangat abdina sangat amul ja'aki terhormati. Para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para pengasuh lembaga pendidikan Islam, khususipun ajunan Kiai Muhammad Ali, sareng ajunan Kiai Muhammad Siri, sareng seteja para tokoh, para alim, para ulama, si abdina sangat amul ja'aki terhormati. Para ajunan, para undangan, para taretan, hadirin wal hadirat, sejukan sangat abdina amul ja'aki terhormati langkong-langkong. Sahibul hajah, kesempatan hari semangken Kak Dinto, taretan Ammar, Sanami, Soleh sareng Ida, seteja sataretanan di tempat Kak Dinto, si abdina sangat amul ja'aki terhormati. Aparat pemerintah, langkong-langkong, Bapak Kalebun Soko Bene Tengah sareng aparat-aparat epon, si abdina sangat amul ja'aki terhormati. Langkong-langkong, si abdina sangat istimewakan nengi pagi hari semangken Kak Dinto. Anak saya selamat teh hari semangken Kak Dinto. Eki Kak Dinto Nur Muhammad Hidayah sareng reje epon engki keto khotimah. Segala benarapan muka-muka seorang Allah subhanahu wa ta'ala. Itu tiaki pasangan sesakinah mawaddatan warahmah. Amin Allahumma amin. Kalaban kat singkat pamator Syarengan ni kebeni tukang pidato ni kaging surah pidato. Tikal pun tak usah pertama-tama, tak usah nomor 2, tak usah hi.
langsung bayi kan ka amma ko watta mare nambu ni ka bon mangken ni ka acara walimatul arus seeseput kalaban kebiasaan na orang Madura selamatan akad nikah seka dima agdun nikah kak dinto ampon kalampan mulai zaman para nabi mulai dari Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Saleh sampai ke Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sesampai samangken sobung ibadah sepaling kompak eten pengabin ni banika. Bahkan Allah Subhanahu wa taala merintah salat. Tak kung tangkung Allah merintah langsung salat ni ka Pak. Sehari semalam lemak waktu sekali meja buaki sarang Gusti Allah di dalam Al-Quran inna salata kanat alal mu'minina kitabam mawquta saungkuna orang soko bena tengah gulaban sambian kapi apa jengah as-salatah lemak waktu di dalam sehari semalam dalam waktu si ampun etan tuaki duhur maurib isya subuh asar lemak waktu dalam sehari semalam keng ternyata banyak orang soko bena tengah saya tak bujeng beda tak ada banyak deh Pak bahkan Allah Subhanahu wa taala merintah zakat lamun gula ban sambian atani jagung lamun gula ban sambian atani padi lamun gula ban sambian banyak ulen tegengan pakon azakat bi Allah banyak bahkan tak kabitong orang ko bena tengah si tak zakat iki na betul bahkan Allah Subhanahu wa taala dalam setahun sekalian cek muda ni ka Pak pasah bulan Ramadan bahkan ampun ijaminaki bi Gusti Kanjeng Nabi man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi orang siapa asa sebulan ng bulan Ramadan full tak buambu sekali tusah samarena ben sebeluna bi Allah isawara Pak keng ternyata banyak tak kabitong orang ku ben tengah ting bulan Ramadan tak apa asa gil nenggil ikir pengkir pasar ngakan Mbak tapi beda kelakuan sunnat ibadah ni Pak an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni debun Gusti Kanjeng Nabi sapa-sapa orang senorok tang lalampan anika maka orang-orang senorok tang lalampan bakal ngaoleh kenceran sesangat raja ben lamun tak norok tang lalampan maka orang jibeni dari tang golongan ternyata Pak orang ku bena tengah kompak abini kap sunnat le sunnat sewajib kelak banyak tek kalako sesunnat kalako arapa apa reng benap sore Pak nyaman tak nyaman dengan bini nyaman Allah ni kau makan kelakuan ibadah tak ada ibadah sepaling kompak tempeng orang abini bahkan nak kanak ki umur 12 tahun pun oning kan nikmat orang abini padahal kita tak tahu rasanya ni Pak Allah taretan padahal Allah Subhanahu wa taala aberikan jaran ibadah salat aberikan jaran ibadah Ramadan aberikan jaran ibadah zakat dan ibadah selain kak dinto minangka setong nikmat kenjaran sepaling raja keng te paling aki nang itunya tapi bi Gusti Allah paling aki nang alam akhir pon ni pertama ni kebon makin nomor 2 pas ambu beda ayat tas ni saya lebih pantas ya tembang gula debu. Saya nomor 2 hikmah dari pernikahan kita banyak Pak. Gula lamba kita abini sekitar umur selekor tahun ke 2 lekor tahun dan gula aja bis kasih tong guru. Saya samangken kiai saya habis itu gula keto tepak tetimat tuanah sapopo dan gula asmana Kiai Muhammad Thayyib dari Kuroom Propo Pamekasan habis dan gula habis ampun ada pada kadisa beliau gitu ada bu mon orang laki
Mun orang laki lakar sunnat abinih neng iomur sagemi tahun. Keng mun mangken tak ning pentingaki ben ki zaman Gusti Kanjeng Nabi. Mun lambak ki zaman Gusti Kanjeng Nabi umur sagemi pun tibasa. Mun mangken pani ka okorna umur belu lekor gua. Gule waktu gini kalau tu Robi ni ya Pak. Abu abid kok sabi ni ajan gule. Ki umur langsung i waktu gini ke gule bah ngocak ternyata. Pas ajen cik abak gule tibi kok tak abi ni ya mun tak tela umur belu lekor ajan gule. Alhamdulillah tak bareng ben idin Allah sampai umur belu lekor ongku sabi ni ya Pak. Cuk saking i waktu malam pertama uning cak nyaman dengan abi ni ngak panika. Ki umur 4 lekor lah abi ni gule Pak. Tengkrobral lah kari ajenci umur belu lekor kok abi ni ya. Ternyata pas nyaman ongku dengan abi ni teretan ya Allah nikmat ongku. Riya saya janji aki bi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pon. Ini yang pertama. Yang nomor 2, selain hikmah orang anika gitu mun agak semakin panik tak pantas cak ngucak abu debu apa yang hikmah dak kanak-kanak si keluarga panik tak parlo karena tak kira gini ngaki nih Pak. Makin ada remaki ya paca patulu nampes cop tak bisa tak kira gini ngaki deh Pak. Apa andi planning ke sampun pikir nampun beda apa sih aja nakia seminggu ke ada sebulan ke ada setahun ke ada bahkan seterusnya benak foto bedam pun pikiran gak bisa cuma dan gula parlo ingat karena dan gula sami agak dui nek bini agak dui bini iki sampian juga agak dui raji keto dan gula pesan waktu dan gula abini adimin dan gula abali ke pondok abini korang 20 areh dan gula abali ke pondok pesantren Banyuanyar sampurna telwareh sebelumna akad nikah sebelumna pernikahan sebelumna selamatan yang Darul Amin dan gula tikani sarang kiai karena dan gula waktu ajabis dak kiai kento sarang di masjid di waktu ngatore kiai kento jebuna taretan engkau lah tuah kok lah tak bisa hadir kiai tina kok nyuruh anak iko jebuna eki sampun apa nikah dan gula abeli korang 20 hari abinia matur boleh kakak gitu kento pas ngimun na acara semantana ale kadinto debu boleh kiai gitu kok lah tua kok lah tak kira bisa entar kitina kok nyuruh anak dan gula abeli ke pondok korang telwareh dan gula engak pagi beda ke bula datang rah etika ni kiai kerjot gula Pak rai tiga niki burka gula cabis ke dalam sampun depak ke dalam ngolok salam dan gula assalamualaikum waalaikumsalam debu niki ai ben eki ya dana debu niki sampun depak ke aju niki ai taretan dan gula beni periksani panapa benabi niya punten langsung dan gula selte elong sarang kiai selte sampun selte pahi debu sarang kiai mari aja mu beni yai gua gule waktu panika kita agar pikiran ke jemu lagi Pak matur gule secara jujur secara spontan punten kayak itu kita aja muab dina mana pedebun ke entar kebulan hanya memaksum debun ke entar kebulan hanya memaksum kabala minta jemu sepada bentang dia gua abu riya kesempatan jan kiai gitu kiai aja bu teretan engkau lah umur 70 lebih kok kiai andi anak gua Allah Arya kesempatan rajul langsung gula pak entar ke kebula panika sampun depak ke kebula ngabala ke kebula gitu dan gula sum engkau ikon pakon kiai apa pakon minta jemu sepada ben kagung ne kiai tokorjot Pak Maksum gitu masa kiai debu deh iya engkau selama detikon pakon kiai kebejamu bahkan sampai ke sufir kiai abinia sampai ke bulan kiai abinia tak toman paling jamu hari ya hari berarti istimewa kau jan gula akhirnya ternyata nih paling engkau sebutan aku sebutol Pak sebutol tanggung guys sampun apa nikah cabis boleh dan gula dak kiai kak dinto jamu sedari Maksum enom abi pasekalian itu
Allah yen nombi gula pak deg-deg pak sejemu sesebutan aku wa sebutol tangkung guys Allah ternyata pak mari pani kata abid pah mince tambu sekali dan gula pak Allah semalam asli semalam tak keluaran sekali divisi pak oleh kelakuan ini tiga ni boleh bi kiai dan gula pak mahbub dari bunangkah tiga ni kiai gua sampun depak dan gula habis dak kiai lewek to keto pas datang pesan dak dan gula datang bu debu hikmah dak ke dan gula sedebu keto cek sangat tasakoni padat singkat keng sangat luar biasa artinya pada bu kiai keto ben abiniya ya he ko wadebun kiab tin abiniya bila laku kadito laku ki keto pada bu kiai ci atokaran ya mun lat atokar akore ko sekecap pane ka Pak ci atokaran ya mun lat atokar akore lo debu keto sampai semangken bi ton gula bakku ni teku Pak bahkan sampai semangken ton gula tak bengal kikir gane bini sebab debu keto Pak Allah ya keng sesuai akiban salah lagi ya Pak mon bini laro kalero la keluar dari syariat pantas kangku kocak panega Pak debu gitu bitan kule sampai semangken pakun itu teku pas debu terakhir gitu berditelok Pak saya bi sambian ya lebih setan mantan anyar mon sila laju nih kebeg bedekasep Pak pun debu pertama mbak enak debu nih kiai mon tero lancar rezeki tak kosong kapengah tak kosong dompetah bede setong kalakuan parlo kalako di bencong ko debu ni kiai pana pagak dinto je ponten gula mulai dari malam pertama sampai bitongan 40 tong malam ciambu kapolong dedung bini na bane jan gula ilmu pikiran je kita apa dia oning nih Pak tak apa kira kalau orang ngocap sini ke gula kalau kau ongku bi gula ternyata amalan gitu 40 tong malam tak ambu sekali bi gula ini karena pada debu dari guru aduh kayak tengah Pak kayak tengah bento di telur tak mampu juga telur Pak mengkana debu segelak ketika asal te elong dan gula bi kiai mari ajamu riya hikmana riya hikmana Abi gule ke bela ke sambian mon sambian lesek ngasek tak pati andi pese umpaman la tak pati gempang rezekena la mulai kan deki Pak pelotong malam lo jambu ka pelong dedung bini nama lo insyaallah ipa gempang bi Allah deh Pak iya masalah kayak tengah mau temu budi deh Pak mau temu budi sepenting abek lancar rezeki saya nomor 2 coba deh kiai gitu mun tero ikan isar nama tuah gua muntero ikan isar nama tua apa saben keluarah di romana ciambu aja habis ya intara ngare cabis abcina intara ngare Pak intara ketamberu boleh ketamberu Pak cabis ke matua intara ke pasar cabis Pak dan boleh ke pasar intara ke tuku beli rokok cabis Allah reng tua panika mat tua panika bahangocak lain ongku tang manto si setong roh cak koro entar beli rokok amit duh mun manto si setong mak gue entar beli rokok nginep seminggu tidak amit tani gua Allah ini kak resep saya nomor 2 pas resep saya nomor 3 lamun dalam pernikahan dalam ibadah perkawinan kak dinto tero esya ibadah ke Gusti Allah maka debu kiai kok mesen seterakhir kebeen saya nggak ya mun saumpamana bini nabeen lah nyala bini nabeen ngening kikir tina ben tau sa aben laben engkau pesen lambe bi pak bi ke bekir bi matowa debu beliau kok pesen apa pesanah engkau tak tero tahu wajuban engkau tero tahu bagusnya gua engkau tak tero tahu wajuban engkau setero tahu bagusnya
Sami sareng samangken keto matuwa samangken keto reng tua samangken keto tak terongi dinga cubaan care tanah Nur Muhammad Hidayah cukan sekento matuwa sareng orang sepo tak terongi dinga cubaan khotimah napa seeta terongi dinga bagus menolong egeding akor seneng egeding aki seneng lebur ya besaki akor anapa kak dinto lagar saya ketero sarang orang sep justru taretan lamun anak panika tak bejrana tak paringi ketoronan bi Allah ni kasiran tek kamat tua ni kasiran tek ka orang sepo taretan para hadirin para taretan sedaja sesami-sami muljaki sarang Gusti Allah bahkan taretan gula ki waktu nyara-nyara bini ni terakhir paham bu maren cerita terakhir paham bu nih kan gula pernah pakai cuma tua pak kenuruddin gitu kenuruddin bahkan pernah ke pidato nih pak pernah ke pidato nih kamu tak agak lorong nih napote napa nih kamu sini kan gula lamba abini Jumadil akhir Recep Reba pasah bulan Ramadan pasaan pertama nih pak lapar berapaan entar abu kagak ada aja dapat adan di masjid adan mangkat boleh gak ada je pak ongke kedek kontak pertama pakai periksa nabi matwa ngandung bini na ibu mator gula baca kita ngandung punten apa boy kelaku ibu pak gula semalam muni waktu kini ketangit je pak aram tangit je cuma tua ngujak sini ke pak apa boy kelaku ya Allah aduh semalam gula tak gitu pak mari panik ke gula pas tambun sangkal lentang ke polong tedung lah pak ising le pakai cuma tuh gula mira lah seni kak kacau lah seni kak bahkan sampai ke pidato gula berapa hadir lagi ya ke acara gini kak pak ini ke anak kok bi gula lamba saya waktu tandi anak pemare gua todus gula pak ada bu tanggal setong bulan Ramadan neka mari panik ke pamari bi gula tanggal 10 bulan Syawal ngandung pak lah tapi dabit deh tanggal 10 berapa di bulan ke gula pak ya cek hamil alhamdulillah langsung nelpon gula pak jaga aja deh gula padahal tak teman nelponan deh pak kayak ngutu panik agak bersombong nih sokoni roda iya nelpon ngandung alhamdulillah nih bini alhamdulillah cebun alhamdulillah lahir pertama operasi pak sampun mulai di rumah sakit jan dokter jangan ngandung geluh 3 tahun nih operasian jan dokter engki soalnya muntah jawab engki lanceng pertanyaan deh pak jawab engki mari pak nih kamu oleh gula ke Roma oleh 1 tahun ngandung boleh pak toh orang kemat tua gula pak ngandung boleh nih bini aduh jengkok keng iman tabu ene gua campole aki bilang mun lambe terus andi aku kompoi makin sing andi boleh pas tak ande alhamdulillah pak berokan deng sepo berokana matua berokana setujana anak si nomor 2 gitu lahir di dalam keadaan normal pak tak operasi boleh alhamdulillah gitu pak jadi dari teronah matua kak dinto kak angku andi kompoi ini mang cucu sekapin naik kalaku bahkan sampai mantoi pak kaco nih ya dan Roma pak napa par tidak boleh nih kecuali keng karena abe tero abrina hadiah karena foto juga sekak dinto nak foto ngiring juga apa yang hadiah dak ka orang sepo mangkana pesen dan gula dak ka mantan si 2 pak akor mon la akor mare kapine pak matuah mare tetangga mare bini mare keluarga mare kapine kuncina akor tidak boleh pak para hadirin para taretan sedaja saya sami-sami imul jaki sareng Gusti Allah ampun sakeito bengsok pamator saya salbut saya dek bangki koncok bungkil lagi itu mandaran dadi ilmu si manfaat ilmu si barakah ilmu si kerdi Allah subhanahu wa ta'ala itu ampun banyak iki ayah serabu dan gula minangka cuma pal topal minangka karolan salat kilau ning tibi sambian mung kalat salat gula kalampion pote beda
Maka ecoi ada pak ke berselai beralam pak pun bedana badang ni pak. Ya pak ada ben makin gula ba ni ka. Jangan rolat salat ni ka. Keng bulan sebiasa abu je, bu tak rabu boleh panggil sana. Nanti makin ada orang ai polis ada orang mau gula abut pak pun tak bisa. Tak bisa je lah pal topal ni ka pak. Menteren teti ilmu semanfaat. Sebarakah seikridoi sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ihdinas siratal mustaqim wal afwa minkum. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.